បាទជម្រាបសួរទូរទស្សន៍ជនបងប្អូនជាតិដែលកំពុងតាមដានទស្សនាបាទនៅវេទិកានីតិវិភាគព្រឹត្តិការណ៍សង្គមជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនេះគឺជាពេលវេលាដ៏មានតម្លៃបំផុតដែលនីតិរបស់យើងនឹងលើកយកនៅខ្លឹមសារសំខាន់ៗជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ដែលកំពុងកើតមាននៅក្នុងប្រជានិចកម្ពុជារបស់យើងនេះជាពិសេសគឺតកតងទៅនឹងបច្ចុប្បន្នភាពនយោបាយ របស់អ្នកនយោបាយដើម្បីធ្វើការលាតត្រដាងបង្ហាញពន្យល់ជូនទៅដល់ជនរួមជាតិក្នុងការស្វែងយល់ស្វែងដឹងផងដែរយើងឃើញថាព្រឹត្តិការណ៍សម្រាប់សប្តាហ៍នេះក៏មិនជាខុសប្រមាណទេជាមួយនឹងសប្តាហ៍មុនៗរឿងដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ហើយគួរឲ្យពិចារណាបំផុតនោះគឺតកតងទៅនឹងរឿងអាស្រូវផ្លូវភេទរបស់កម្មសុខាហើយរួមជាមួយនឹងចរិតដ៏ខុសឆ្គងរបស់គណៈបកប្រឆាំង គឺជាប្រធានបទសំខាន់ដែលនឹងលើកយកមកពិចារណាជូនទៅដល់ជនរួមជាតិជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផលហ៊ុនជាវាគ្មិនកិត្តិយសសម្រាប់ព្រឹកនេះផងដែរមូលហេតុដែលសំខាន់បំផុតដោយជនរួមជាតិជាភ័យថាលោកកឹមសុខាបានប្រើប្រាស់នៅគំនិតឬក៏សកម្មភាពដ៏ទុច្ចរិតមួយឬក៏យើងរាប់បានថាជាសកម្មភាពដែលខុសឆ្គងបំផុត ដែលគាត់បានប្រើប្រាស់មធ្យោបាយនៃការលួងលោមបោកបញ្ឆោតស្ត្រីក្មេងៗដើម្បីបំពេញនៅតណ្ហារបស់គាត់ហើយយើងឃើញថារឿងរ៉ាវដែលជាអាចកំបាំងដែលកឹមសុខាខិតខំប្រឹងប្រែងលាក់លៀមបិទបាំងអរិយាពីដល់6ឆ្នាំនេះគឺត្រូវបានផ្ទុះចេញជាបន្តបន្ទាប់បាទនោះគឺតកតងទៅនឹងព្រឹត្តិការណ៍របស់អ្នកស្រីកែវសុផានារី ដែលបានទៀមទាសំណងព្រំប្រជារីពីកឹមសុខានឹងចំនួន10,000 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកហើយបើយើងគិតជាលុយខ្មែរហ្នឹងសម្រាប់មួយថ្ងៃកឹមសុខាចំណាយត្រឹមតែ6,800រៀលលុយខ្មែរតែប៉ុណ្ណោះសម្រាប់រយៈពេល16ឆ្នាំហើយខណៈនេះគឺកឹមសុខាបានគេចវេះពីការទទួលខុសត្រូវនេះដោយបដិសេធថានាងមិនមែនជាប្រពន្ធអីជាដើមប៉ុន្តែសម្រាប់បន្តិចទៀតនឹងអន្តរជាតិ គេបានមើលឃើញហើយក្នុងនោះគឺមានសាក្សីដែលជាប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅជុំជិតជាមួយនឹងផ្ទះរបស់អ្នកស្រីកៅសុផានារីហ្នឹងក៏បានដឹងបានឮថាកឹមសុខាពិតជាបានចេញចូលនៅផ្ទះនោះមែនហើយមួយវិញទៀតក៏មានរូបថតមានសាក្សីជាច្រើនហើយអ្វីដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ត្រង់ថាកឹមសុខាមិនត្រឹមតែមិនបានទទួលខុសត្រូវចំពោះបញ្ហានេះទេយើងឃើញថាម្ដាយនិងកូននឹងគឺថាបានព្យាយាមសុំជួបកឹមសុខា កាត់តាំងពីភ្នំពេញទៅដល់ខេត្តព្រៃវែងហើយទីបំផុតកឹមសុខាបានប្រើប្រាស់នៅអំពើហឹង្សាវ័យដំច្រំធាក់ម្ដាយក្មេករហូតទៅដល់សន្លប់ធំហើយនៅក្នុងគណៈនេះម្ដាយក្មេករបស់កឹមសុខាគឺអ្នកស្រីសំផល្លានឹងក៏កំពុងតែសម្រាប់ព្យាបាលនៅមន្ទីរពេទ្យមិនទាន់មានសតិគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធ្វើការពន្យល់និងជម្រាបជូននៅព្រឹត្តិការណ៍នៅឡើយទេអញ្ចឹងនេះគឺជាអំពើដ៏ទុច្ចរិតបំផុត អំពើដ៏ព្រៃផ្សាយបំផុតដែលកឹមសុខាបានធ្វើហើយតកតងទៅនឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនេះឥឡូវនេះក៏កំពុងតែបង្ហាញនៅទស្សនវិជ្ជាមួយដែលគេហៅថាមិនច្បាស់លាស់អំពីតកតងទៅនឹងដំណើរការឈ្មោះទៅកាន់ការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2013ផងដែរបាទដើម្បីជ្រាបច្បាស់អំពីបញ្ហានេះខ្ញុំបាទសូមជួបជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនតែម្ដងជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតបាទបាទអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទសម្រាប់សប្ដាហ៍នេះយើងមានរឿងថ្
Dương khơi hai tháp ở màn ngày trong cầu ní cứ cầm sổ khá bàn thua đồng ná từ chụp bọn. Nè, nâng cứ cả án bỏ quát của từ ná của dương mình đang đi quát mình tới của dương mình đang đáy còn tại quát án thật từ chụp bọn. Đã bây chuốc cho mùi năng lục xóm ràng xí bị phía xa. Chồng bùa ảo với đại chế ca sử dụng chất thả châu rụp bỏ chân áo rứ mình châu rụp bỏ chân áo. Nhưng chân chung quanh ảo với đại chế ca lực lại của bỏ xóm ràng xí ní. Lúc một đất mưa khơi giang mạch đại tới. Rương đa kỳ trăng kìm riêng thay mình châu rùm bó chá nó chỉ nhớ chỉ nhớ với tay mình đã khơi thay ban ọt châu rùm ở đó đi. Nhưng phải chạy vì hai phò là ấy hay thamay ni môn nâng cầm dựng hà làng tình hòa từ cải của tế nâng kỳ dục nâng cứ mình ca chụp nê dòng ngát từ viên cầm dựng hà nâng dàn phần nhà đất nếu bà dương đăng kỳ bò miền tế nồng màu nâng cứ vì nông hai đầy nhà em phần nhà đất nâng cái nhạc dây con kê đi nơi chúng mùi nâng nhạc xa bò miến cái thá cái nạc bạc kê nâng cũng phung tay bì cha ná
làng vén thật ta cua phần to từ châu ruộng bò cho nó rồi có đọt ruộng trần bà anh ấy chỉ phía xa bò nhà em còn nhận phần đá còn là dương do mau bị tràn à từ bốn dương kết hai gì trần chấm hiền nắng ta hiền thử ớt rồi có còn là cầm riêng biệt lọc lọc ớt ớt đằng các bạn đằng tới rồi có mùi tiết còn tại chia mặt tệ là bọc crong cầm sạch ha thì vua khang crom xong thì xí cái ảnh giấy đề được nâng bà. Chẳng hãy đặt trong trở nên nhé cho viên crom tâm được khá nâng crom xong thì xí nâng đại sao ấy thì sao nẹ tình phi nâng thì nâng cả nạ bạc thầm mấy muối cho mùa sừng cổ chiết vấn đá nẹ tình phi nâng bụng đá chênh phía xa tập bốn nâng chi phía xa ru mới trở nên phía xa rồi bác khang crom cầm được khá rồi rồi ở vậy tới vì vua sập ngày nấy cứ ca liên tật đang rừng ở sâu và chăng nâng cầm được khá nấy vì thưa ai crom cầm được khá nó việc bạc múc chúng buộc cầm sầm xí ní muối bạn này thay vì ót đồng lái sầm nhập cầm sầm xí hai tỷ pí việc bắt mốc rồi bắt cầm dịch hai chúng buộc phải chia vào rót đại lục cầm dịch hai thuận ấy uất thuận ấy như này họ cha nông và chẳng tới nhung khơi như biết pro thì cầm nó cứ biết lọc lai mà à lấy dương lượng hai pal thay hai ấy ban lẽ từng ót nó tì tư thay hai mình phơi và à riêng cầm mình tự bắt mình châu ruộng bắt nào đi nè mình men nên ai bật tôi bật ác cả bao nhiêu nào rứ bờ bằng khôi rứ co bằng plan cả bao nhiêu nào bàn thế tôi chia ra tay say bụng bạc mình chấm nó tình năng qua tầm miên cái nạp bạc muối thế vì búa qua tầm miên cái nạp bạc muối rứ co đọ luôn tránh để chia sức say phía bờ cái nạp bạc cho bắp bụng bán bằng khom thế vấn đề bên này ăn châu rùm ta cái nạp bạc nông khát vọng ấy đấy dân đăng thanh nè thằng ông đăng chương dân tiền ti mui crom lục cầm giật hà nằng crom lục xăm xí mình men sốc chất đây ót prak hai rồi giáp pe pram chín năm đi trong lượng này trong chạy tha cái nắp bạc xăm xí nè bạc cầm giật hà đầm miên đầm nấy nè không giật phía nữa bạc chụp bắn mui mà phay vào mui bay cái ấy xua tham mục nè thằng ông nè thơ tầm nang riêng là bay chết chứ cơ thơ tầm nang riêng là bay thiệt hại bà dưới tập văn năng rứa con thưa thì vô bay mình vô lối đầm bay bùm rào chết rứa con thưa thì vô bay đầm bay vô lối bùm rào không có xa hướng tập văn năng ngay chẳng bà nhạc năng sốc chất pram chân nam rò bì bì bòn đập bay từ bì bòn đập bùm bay sốc chất ọt vô lối ọt phẹt hai chứ mình chưa tha nhạc năng ảy rú bà này bố múc nhạc năng ọt năng bà đôi ấy nhạc vô bay mà bì ẩm rích nhi nhạc vô bay vô bùi bọc bòn cầm thăm mà bì ẩm rích nâng nhạc vô bay cái đàm cung bạc cầm thì tham mau pi bằng mốc nẹt thằng ăn nó sốc chết tật lấp từ xi chun luôn kia nơi bằng nè mày đấy và hay chưa mà đo thằng ai nấy mà nẹt đạn lôi ở họ mơ này xua tha nẹt nâng sốc chết đạn tôn trao lấy mốc nẹt thằng ăn nâng bậc cuốt bậc chơi tập đại ông khi nay chơi lên là ăn nâng cứ đầm bay tình hai rốt phần nắng tập đại ông chết tới đứa co đầm bay rốt phần nắng châu sập hì dưới nó phần nắng thế nhưng chẳng chăm chẹt chưa chẹt cho ba than nhẹ từng o nâng mình sốc chất đây ọt prak hai sầm rạp pram cho nam thế môi tiền cái nạ bạc và chàng sau mình si cái đây cầm giật hà cái đây xua tha nâng pê đe sau mình si bụng màn trôi chú mua chỉ cả bất krom sau mình si kê mình sầm ái đi vì bố bị ọt miền mê ปั้นตายขนมเป้ดำนาคเนียนุคางกำศขาพิสมัยไอ้ปีโบกำศขาดาตัวชิมเมสไอตีดักนอมออกลูกมาเพย์ผมมวยนั่งได้ปีมนมาออกลูกมาเพย์ผมมวยนั่งประชังกำศขาตาเนี่ยจังไอเลิกนี่ตรายเจียกำศขาดักนอมปุกกอดอ่ะจังหายในขนมเป้ดำนาคเนียนุมกมอดกำศขาเรื่องอัศร์กำศขาตะบานเดียตะด่างตายมาเพย์ผมมวยเนี่ยนั่งอ่ำมาđại vô mà nó cầm xoay đôi cầm giật há ơi mà đặt nón cứ ảm mắt ha ấy mình tránh nhở đôi giờ thì ho trong lưa thì ho ta đưa nè ri nè xây cai sập phan nè ri cho bà nè đôi nhà giấy mua sập hú á mặt na còn nè ri mặt na cái chân đỡ nó à lên tên na bắt thấy sầm lấy nó à bắt tên na sầm lấy nó bắt tên na tai nè ai sừng kêu nè ri rồi còn nè anh dơ nè ri con để chưa ốp con này ca kinh của anh dùng này nhiều bài văn tay này ai nhả lời tha tha được cầm giật hà tha luôn ọt miên bẹp phòn chưa nhé chưa
mua sầu khô đây nè, mấy mình dễ hưởng nè, mấy mình dễ hưởng bay sờ lót, à lấy dương mạnh vậy ấy mơ tờ ru phiếp, mặt đai nè xây cây sập hàn nè rí, nè xây xong phần lá, ban tờ đọc cam đai cam sực ha nè, bậc cam sực ha, bất chịu khi miên tầm nẹt tầm nông, chúng mới nè xây cây sập hàn nè rí, hay ấp con nè xây xong phần lá, vì mình chăm bay ở cam sực ha cả lọ đai chánh thì. ຢູ່ກິດນັ້ນດິຈັ່ງຮູບພຽບນັ້ນຈະການສອບບັນຈັກຖ້າກຳສຄາສກອນ khơi tràn nè bà khơi tràn khơi như thế bà sân chia bẩn lý rồi co tháp ban miếng mà cái tục cắt ở đường pa tắc co với nhá đang gì chia gì bàn đó nữa ố sợ tới anh này đi ấy đùng lốp sợ này đi miền này xem ai đùng lốp chia anh này đi không ai nữa rồi bắt mua sợ khú nè chăng khăn ông sợ than là phi ông chăng á nhưng chưa tha cầm sợ tha từ bên tí đại cầm phong tài rô có lên là bách bẩm bằng cài ạc rõ bọc luôn hai tầm lẹ cài ạc rõ bọc luôn hai tầm xoay nâng không cần ạc bạc giả gồ chiếc hai chùm nói nâng hai bàn đồ xong nâng xí vì xe thật tê cái nạc bạc dương nơi tay châu luôn bọc xe nào chắc à là bách tốt trở đất bọc cầm giả khăn nâng nhanh phô nhờ đất nâng cứ bàn tầm lẹ lọt lọt tọ nâng tê mà ồ con lúc vấn đất là con tay chung vinh bật đề cá đi phòng đá dương khuyên thà ca sầm ra chất thà châu rùm khổng ca bọt nào của vật bền hái con thái trăng sầm đây để cầm sầu khá chia màu vinh xong rèn xì lục bàn và thay em thà dương châu rùm bọt nào con thái mình tự tuôn là tự phò này ca bọt nào đấy mình tự tuôn vô là tự phò này ca bọt nào đấy tần nâng cứ xong rèn xì chăng này dây thà mấy hai miên trên tần hai giang nà lùng đất bà tần nâng dương ai bị cha nà nâng ọc nè mơ ca khô xa mà cầm được hà đô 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 chênh rùm chênh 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 đô thấy bột cho muối đừng chén nè, ai cho lấy xe xong mình xin mấy cái thứ từ tưng tư của trang cầm được hai nữa, về mình đa ná mình được tua là tập hòa muối đặc luôn này chén nè nó dùng kịch mới, cầm được hai thằng chén nè hết này là tập hòa năng à, hai lấy xe xong mình xin từ bảy sai ở từ tua qua là tập hòa cầm được hai chén nè hết nè, à đấy người miền này thang cầm được hai bao của chiêm bờ rón, lúc xong mình xin tê đại chiêm bờ thiên là bạn sừng cua chiết đăng thang cái nặng tắc quan ở chén nè tê, nè phần tay thử thì châu ruộng tới còn bàn bài ơi con trai gọt xí bà còn bàn việc hai phần tay ở chân nhé cứ mình chân nhé tê tận năng ấy trong một trẻ tháng con mình từ tu con lật tập hóa đại cả nạc bạc gọt chanh bà vì vậy ở đây bởi cả nạc bạc gọt chân nhé mình từ tu con gồm đà nào là ngôn khu này chân nhé ở tu con chân về miền này tha xong xí bàn bật trẻ cho bà hai tha cả nạc bạc xong khu chết cứ chanh đôi chân ấy cọt bạc cả tụng môn cùng trăm nọ pi kia bạc cả là tập pháo bàn bạc cài chân cọt bạc cài à háo dùng bộ quạt lọp miền mê riêng này chân làm pi pon cùng bầy có thay dương chân nè nghe sầm xí á hay dương miền cô cho bo để miền tầm nang cái nãy bạc sầm xí cho luôn chân lò háo dương chân nè tại đó là tập pháo tránh bàn cọt bạc cài chân việc ẩn lực ní bạc cài cả háo pi bố bạn đang thay tranh là háo bạc cài tụng à háo cùng trăm bạch đo kia bạc cả bạn bạn đấm ngon lực ní lực sầm xí hiển phứ vàng tịch lưu sáng đời xa đăng chìm môn thả tránh hai mình prom phút được cầm sạch hà thả chân nè tì chẳng có thể thả dương tranh đại còn dây về một cái còn thả dương áp tựa sẽ là tập hợp vẫn tay châu ruộng bà cụt tay đăng tập bà cụt nâng chẳng ai cầm sạch hà tay chia phẹp và chia phá rốt nông nây cái hai bà cháu tầng là lẹ lọ đăng ấy thả chân nè hà lớn cầm sạch hà xong xí tế hà cầm nâng cứ bỏ tập bà cây kia nâng ấy bà rương đi cứ bởi tạm dương bị chà là ai cần ở bàn đặt đào tớ cứ vì ai chỉ chụm nói mối đài và chia phá rốt cầm phung thật bếp chia dàng khăn cho bôi nâng xâm đây xong ràng xí cái đấy cho bôi nâng cầm sạch hà cái đấy chỉ tu tới đôi lúc đất bàm biên bà xa chăng anh nát na cả đói xua thả ta cầm sục hai xóm ràng xì đứng cờ tu dốc nở lật tập hòa này cả bọt chân nào để quạt tờ tu bán nở á sản nạ buồn đọc cả ấy nâng quạt tờ tu vô nở đáy tì thế nhưng chứ khi thay chỉ tu tới cứ xóm ràng xì cả đây cầm sục hai cả đây mình đá tờ tu vô nở lật tập hòa để quạt tờ tu bán thế tu bây tích ở đây chẳng đấy cứ quạt tay để bạn để giải
Bọn ta dừng khuyên thầm mọt quát bạc đề xa. Bọn ta đầy quát, cổ bông ta chọn cổ bánh, cổ bông ta phải áo thống, cổ bông ta thư vương đồng ná, chú phú tư cánh, sở phía là bây chô bà chùm. Nhưng chân cả này đi, lúc mà đất dù khuyên dạng nà đá, bảo sân bảo cá bó chân à nà tì pram thức ngay tìm phê mù bây nha. Ngày mù phê mù bốn khuyên dựng đá cái là tập hò đỏ xót đấy chân nha. Ông bà ba ta quát một khuyên tấu, quát ba đọc cả ấy, đi cục cọng đọc cả ấy. Chân cả này đó, bởi sân này chỉ quát chọn cái bánh tư vật chung sử phía nè. Thả ta tình năng ách bác bó đó kết thử dụng bó quát. Đối chả vây để quát thlop chi bởi mát cái này, quát thlop dây tha. Bởi chôn cho môi cầm sổ khá, cứ chôn cho môi dùm lại hôn sai lọ chiếm nè. Ta năng vì ai vì ách bác bó đó rương năng đi bà, lùng đất bà. Quát thế, thật thích mặt hôm nay thì nhưng bạch kịch tha ta bục nẹ tình ổn nâng chạy khám ổn. Rưu có chạy khám phía dưới bà rốt, mục nè tình ổn nâng cùng dưới là chạy khám phía dưới bà rốt. Khám phía thật luôn ấy mà nè khám phía không. Nhưng mà viết sân chia tùm lộp hơi, riêng rốt các bọc nào, lấy ai phía dưới bà rốt xuống thái ra ra. Lúc xa mình xin nâng lúc cầm được khá miễn đại được tu sổ các bọc nào tìm ra. Nhưng mà thế, bởi chứ nên, chú thái lấy phê đại xa mình xin cầm được khá mình đại được tu sổ các bọc nào mà đó. Ta ảm ca mình được tu sổ nó nhiều mạng nhạc. Các đo tầm nào ca giúp kia, hay nên là ca đo hào bán này thì ca bọc nào thì mùi mùi ớt, cứ ớt tiền. Hai bà chả mà vinh, cái nạc bạc xa mình xin cái đấy, cái nạc bạc cầm được khá cái đấy. Đại bạc cắt thăm mình từ tu sổ là tập hòa bọc nào. Mấy con mình đạch nạc thả ớt từ tu sổ là mong tớ. Mót thả ớt từ tu sổ, tại chưa ngày đại sĩ liệt các bánh rốt châu sổ phía bình tốn nọ. Ban này thả, biết thả từ tu sổ bọc nào tớ. Nhẹ ạ thả chứ. Còn ta phê để tu ông ở bọc ớt lô, tại châu luôn của chung sổ phía. Ba hỏi bạc lùi sổ bọc sổ phía, bạc vẻ hái nọ. Cứ nghe cầm phung từ tu sổ khăn kê từ dụ đọc học tiêu thật. Bà sân kê chất xương chỉ nhận nhiều bài ấy. Bà hiên thác áp từ tu sổ có kê mình sắp chất rút hai xuyên các bản bình toàn từ chung sử dụng hai tập bao chạy hai hoặc hai thôi. Bà hai nơi phê đại thầm mây đại khá luôn anh bắt bóng sự phô lực hiếp so cho bác này tầm nàng riêng khăn nông bạc được bắt chả nạ phát nó khá luôn chạy chăng tỏ và cho mấy mình dễ à ca phi phòn phùm bấy. Nên ai ở tựa sổ bỏ chân nót mấy lực ní tựa sài ấy phải khai phi bạc hài nâng. Bà nế. Tại nâng ở đây trong một chuyện ha. Cái nạc bạc và trang ní phùng miên giả ma này chất smart chất bầm ra. Phải chiết smart chất bầm ra. Phải chiết phô rốt nông cọp khăn này ẩm này. Chất phải nhạc cư ẩm nàng ở chiết phô rốt nó khó thế. Chân hai nhạc tầng ơ nâng cư khâm miên ca khâm hạ yên. Khi miên ta cài cho nó biết sẵn đầy kế. Khi chắc tốt tha bà chìa bà rốt mà chắc nào nâng lửa ngống hay nâng chưa biết sẵn đầy kế. Tại kế nó chắc nào vậy thì kìm dễ cầm phung tới bằng bà sẵn luôn ai nâng ai mà. Lớ dương nghiệp mô rương ở sâu phân phết rồi bỏ cầm sổ khá bằng tích. Đại dương khơi tha bì môn máu bà chìa bà rốt đè là cầm sổ khá bằng bọc bằng bọc bà bằng để phút của họ. Bởi chìa bà rọt nâng dân khuyên thà lật tập hòa này ca phút của họ là bọc cầm sổ khá nâng tự tuôn bán bấy ác sản nạc. Nâng lật tập hòa nâng cứ lật tập hòa để bán vì ca bọc ra bởi chìa bà rọt tại mặt đoàn. Mình bên chìa sầm man là chất, mình bên chìa tất chất đây bởi chìa bà rọt mưu khuyên cô lưu dụ bài bọc cầm sổ khá thế. Cứ đời xa để cầm sổ khá pra vô hà xa bọc ra để miên nây thá. Chìa ca bọc chân nọt ở cầm sổ khá nâng đời xa để ca phoan trở lắm cho bùi đứng ẩm phư bọc ra là bọc cầm sổ khá nâng anh. Ấy, à lâu ní, bà tòa bì ca cho bạch bà chô kìa tấu. Chia chùm nội mũi để thua ai bà chia bà rốt. Bì môn máu sập bệnh sập bờ thà. Ta bọn này vô bài bọc cầm sổ khả. Đại cầm phung thầy bốc cho mũi bọn này vô bài bọc cung quám nha. Thà ta chia bà chia thập bà tay mến rư có bà chia thập bà tay nền sái. Chia nẹ cổ rụp sật mà nụ. Mền tên rư có nẹ cổ rụp sật mà nụ nền sái. Bọn tay bê ní, bọn tòa bì ká tu nở rương à sâu sà hà phần phê rô viên cầm sổ khá cho bùi nâng côn bà chìa bà rạch sổ trắng nó để cầm sổ khá mình ban ốc bà thông xông bây để khí nia xông lùi 20 đô la để xa mạng nâng mà phê mơn đàm bây chìa bà chùm ngư nó. Cầm sổ khá mình tình ai phóng hay thêm tiếng pra phía xa
cầm riêng cầm hai đòi pra ẩm nai pra bon sắc rồi bọc luôn miên ăn cái đấy ấy nâng tay cầm riêng cầm hai tiền tam tu ở sam tiền toàn đằng tiền mình toàn ấy chiêng đi sự tiết phim chạy sai cầm sổ kha bàn vay đom cho đom thẹt sợi dây để chia mà đai không biết nữa là hôn từ đó sẽ lọt thông tiền chứng bất tử ca này ông bưa khô khâu để sang đời cầm sổ kha đi bị chia bớt rắt cầm bông để thưa ca priệp thiếp nâng bị cha na thà បើបោះឆ្នោតឲ្យក្រុមកម្មសុខាឬក៏ក្រុមបកសង្គ្រោះជាតិគឺមានន័យថាបោះឆ្នោតឲ្យជន់ពីលវាសាយដែលប្រព្រឹត្តនៅអំពើអសិលធម៌បង្កនៅភាពស្មុគស្មាញជូនសង្គមហើយបើបោះឆ្នោតជូនគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគឺបោះឆ្នោតដើម្បីការពារសុខសន្តិភាពការពារសិទ្ធិផលជាតិនិងប្រទេសជាតិមានការរីកចម្រើនអញ្ចឹងរបៀងការបង្ហាញថា គណៈបកប្រឆាំងកំពុងតែបង្ហាញនូវភាពអាស្រូវស្អុយឈ្មោះនេះតើរឿងហ្នឹងវាជារឿងមួយដែលប៉ះពាល់ដល់គណៈបកដែលត្រូវរួមរំនឹងទេហើយចំពោះអ្នកអស់លោកដែលតែងថាស្គ្រួនស្អាតស្អំហ្នឹងឥឡូវត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចនឹងបើត្រង់ចំណុចហ្នឹងអានេះបើសិនជាកម្មសខាគេធ្លាប់អួតសំស៊ីគេសោកអួតថាគេនឹងយកពុំប្រជាធិបតេយ្យពីសហរដ្ឋអាមេរិកបាទហើយពីអី lục hàng lệch hay là Western Democracy rồi có US Democracy và sân chỉ bất chỉ trong do phung và chỉ tập tay bị ẩm rách bị lục hàng lệch nhé môn phê bác nào rương ảnh sử rồi bác mê bác này dấu bài tập ban dịch tập đáng nâng ngay ẩm rách nâng ngay ở lục hàng lệch à lâu trong lơ khi ra bị chia phát ảnh chừa nơi ẩm rách mình đang nghe môn mà chân nắm đó bác nào đó cả này rồi Bill Clinton bà mình thấy liệt tật đáng riêng ở Israel chỉ mùi niềng Lewinsky bà nhé nó phải chạy hai chạy thế đó tức mà tầm nọ nơi lưu chi support đó nơi lưu cái nọt support ai cầm giật hai mình tức mà tầm nọ nơi lưu cái nọt support đấy nè tức mà phiên sau lưu khuôn phát tự đó rụp riêng cái hay nâng phơi chết nè có đặt tức mà tận nọ nơi lưu chi giờ phút á lúc Bill Clinton trở tại bọ sài bị hiếp áp ông thằng sở thơ đó là chi phá rốt á bà hay nâng bẹp con hướng như tình cảm bọ sài này ta mới thả ọt họ cho cầm giật hà chia tập tay bài ẩm rết anh ấy trong chối chi ẩm rết chết á mình tức mà tận nọ lưu chi giờ phút á anh ấy tức mà piên sau lưu khuôn phát từng phơi chất nâng phơi cay, ta cầm sạc hai khay ấy nâng như vậy, bà, hai nó kinh chưa thông tay mà đấy chả, à lấy dương lượng mùi tiết nè cả bao nhiêu năm năm từ bậc cụt bậc trên, giờ tầm này bậc thi nè đây nè mà đấy cứ lục ôm má cho anh nát bậc toát tí pí, hay tầm nang ơi cái nắp bạn chưa tập tái hay pê nóng à, miền ca bậc cụt bậc trên pê cập hiếp, nữ tây nông cái nắp bạn xa thiên nã rọt នៅក្នុងផ្ទៃក្នុងគណៈបកសាធារណរដ្ឋមានពេកជនឈរឈ្មោះឲ្យគណៈបកសាធារណរដ្ឋមាន3 4 ហ្នឹងទៅហើយមានពេកជនម្នាក់គាត់សម្បល់ខ្មៅដែរពេលហ្នឹងគាត់ជាពេកជនមួយដែលមានប្រជាប្រិយភាពជាងពេកជនដទៃទៀតនៅផ្ទៃក្នុងគណៈបកសាធារណរដ្ឋស្រាប់តែពេលហ្នឹងមាននារីម្នាក់លេចមុខមកប្រកាសថាមានទំនាក់ទំនងខាងសិលធម៌ខាងផ្លូវភេទជាមួយលោកហ្នឹងណា បាទពេលហ្នឹងលោកហ្នឹងនៅតតតាំងដល់ចេញនារីម្នាក់ទៀតនារីម្នាក់ទៀតទួនធួនគ្នាចុងក្រោយលោកហ្នឹងសម្រេចលៀលែងបោះបង់ចោលការពុះពៀប្រកួតយកពេកភាពប្រធានាធិបតីឲ្យគណៈបក្សសាធារណរដ្ឋណាបាទហើយមិនក៏មិននាំគ្នាចោលថាហីអីតលេងអីអញ្ចឹងនេះកម្មសខាមិនយល់ថា ហើយអស់លោកអិនយូអាឡេអាឡោះអាឡេលើប្រមាណអ្នកដែលគេថាអីបរិយាកាសបោះឆ្នោតអីឃើញអញ្ចឹងពុលបរិយាកាសចុះមិនប្រាប់អាមេរិកផងទេធ្វើទីប្រឹក្សាឲ្យអាមេរិកតិចមើលអាណាបោះឆ្នោតជាថាបតៃទៅយកហឿងបុគ្គលប្លូវភេទមកនិយាយមិនប្រាប់អូបាម៉ាផងកុំឲ្យអាមេរិកធ្វើអញ្ចឹងមើលគេចង់ហ៊ានពីអាមេរិកឬក៏ចង់អាមេរិករៀនពីខ្មែរឥឡូវគឺដល់ប៉ុណ្ណេះទេបាទហើយបើនៅប្រាំងវិញការជំនន់លោកសាគូស៊ីប្រកួតប
tiết cứ miên rương cho bậc căn như trớn nè
men ta thấm rương phơi phê thế rồi hốt đo rương bẹp phòn rương mân sọc rớt rứa khó xây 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 cứ chênh áo hai rương ở sợi tầng ớ bà kìa hai hướng con đo rương áo phê chênh mà tầng ớ bà hai mấy con mình chui phép và ráng phá ai bây giờ mình chia được tay bài dục không á thì ông đâu nâng trong màn chia được tay bài và ráng thế đấy bài ở rộng lách á bà biên mà vinh cả bật tơi chỉ ca là ồn nè khăn ông dứt từ nghĩa ca rứ co khăn ông mùi chân năm chiên từ đó cả bọt chân nào tổ hô từ đó dứt từ nghĩa ca bọt chân nào kia từ đó ngay bọt chân nào ca liên tập đang rương ở sở cứ căn tay phụ của chú vì chỉ rương đó là o xử mẹp và chia phát mà chắc chân nào mang từ tua phó rồi miến thà ta ở phê cái chân mà nhạc nốt xa xóm rứ co kích smoke rồi mua là hai đầm bay trăm bách ở chia phát đăng thà phê cái chân nó xa xóm rứ co kích smoke rồi cứ ca liệt tật đang rừng ở sợi lên ai bà ca liệt tật đang rừng ở sợi thì hai chia sợi phía bò miên tiền cả sai bò ra miên tiền cả từ tuôn bò sai bò ra miên liệt tật đang rừng ở sợi trời từ tuôn khó trời khăn ông tạm bắt bất bà gọt bạc luôn bà luôn nì dây nằm bay bà khâu chê bàn tay rương nâng ọt bất cứ nhạc từ tôi tới một chút bà bàn tay bà rương nâng bất mình mến nhạc một khâu chê đi đôi cả này lục cầm giật ha bà rương nâng cầm giật ha bẹp phòn cho môi nhạc xây cao sập hăn là rì mên rương nâng bất mên cứ mình mến bòn miên nâng bằng khâu cầm giật ha thì tôi từ bên cầm giật ha tới bằng khâu chuồn ải lý dương dính này chứ mà bà bẹp tha sắp sai bòn miên bật bằng khâu kê từ vô nhạc đợt tí lúc tra ta nè anh muôn bằng cách kê bàn bằng khôi tay bằng nè anh rương là sơ bằng anh chỉ rương bất mình mến chỉ rương muôn bằng cách rương bằng khôi tê chẳng bàn ấy tháp bà cầm giặc hà ta tua sơ tha rương nâng áp bất mấy con mình phải đăng thả kê bò ra hà kê tớ bà cầm giặc hà mày hiên phải đăng khlạch đôi chia tập tay nè bà rích khlạch chanh niên cây giặc hà nè rí tớ cầm giặc hà bà cài bà cái má thì tôi chênh nari mình nè mua sợi lẹ nơi phôi giấy tông đây tới và top piece nari mình nè sợi lẹ nơi phôi giấy tông sao tôi chênh nari mình nè nơi tập la phôi giấy tông mua sợi chân đây tới hay là chênh đang hay cầm được hai bà cái toàn ba nó sẹp mặt đai nít ta nó chênh mau phô côn pi mà tiêu thử mệnh bà tình nắng nè cầm được hai bị cha nè bớt rư mình bớt ba mình bớt đăng đấy bà tại bà bớt đọc sẽ tới lọ chị bà hai nhóm bị chạy tha rương nấy chỉ rương là sau bao bọc côn bọc vật men con ta bọc côn thằng niêm chia bọc côn sao thiên nặng nòng cọp khăn để vô bãi để luôn trong thưa tu để ti tầm nắng đi bà nấy chia mình nô mình sạt âm mình smart trăng hai miền tập bẩm play rương xua than nấy thằng on nắng dương ai chưa chạy tha kim miên sớm mặt tập tiếp thằng ca ăn vặt nó cầm thì vô bãi nó tạt hiểu bà nó mang nó phun sắt đó bà អរគុណលោកបណ្ឌិតបាទតកតងទៅនឹងរឿងរ៉ាវរបស់លោកកឹមសុខានេះគឺយើងឃើញថាមានរឿងច្រើនហើយអ្វីដែលជារឿងដែលបង្កនឹងបង្កើតឡើងដោយកឹមសុខានឹងភាកច្រើននៃរឿងរបស់គាត់នឹងគឺគាត់មិនដែលទទួលខុសត្រូវទេដូចជនរួមជាតិជ្រាបហើយសូម្បីតែរឿងករណីគុកទួលស្លែងនៅពេលដែលមានការផ្ទុះកំហឹងពីប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានកឹមសុខាបានឆ្លើយជាមួយនឹងវត្ថុ បាទទេខេមរៈភាសាគាត់ថានេះជាទស្សនៈវិភាករបស់គាត់ហើយបើសិនណាជាគាត់វិភាកទៅនោះឃើញថាវាខុសនឹងចិត្តបងប្អូនសុំអធិស្ឋានេះគឺជាចម្លើយលើកទី1នៅពេលដែលប្រតិកម្មពីប្រជាពលរដ្ឋហើយចាប់ពីពេលនោះមកគឺថាកឹមសុខាប្រកែកយកប្រកែកយកតែម្ដងអូករណីជាច្រើនទៀតដែលកឹមសុខាត្រូវបានប្រកែកឬក៏បដិសេធហ្នឹង ដោយជាករណីដែលកឹមសុខានិយាយពីរឿងបញ្ញសិលកឹមសុខាទៅសិលបួនសង្គមកឹមសុខាថាសង្គ្រាមរួមជាមួយនឹងរឿងជាច្រើនធៀបនៅពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋគេចោទសួរថាលោកកឹមសុខានិយាយចឹងខុសហើយកឹមសុខាថានេះជាទស្សនៈវិភាករបស់គាត់ដែរខ្ញុំនៅមានសម្លេងទល់ឥឡូវហ្នឹងហើយរួមជាមួយនឹងគាត់ខឹងក្រោតគេថាគេនឹងប្រកាច់ប្រខូតគាត់ นี่คือជាល្បិចកលដែលយើងឃើញថាអត់ផ្លៃត្រូវសោះកឹមសុខាឥឡូវនេះសូមបីតែប្រពន្ធដែលកឹមសុខារួមរស់16ឆ្នាំជាមួយនាងគ្នាគ្រាន់តែមកសុំលុយសុំកាក់តិចតួចឥឡូវនេះកឹមសុខាថាឆាទៀតហើយទៅជាប្រពន្ធក៏ប្រពន្ធសពៈនិមិត្តដែរ
ấy cho vay mai không bị nâu nâu phải về nó vay ấy vay tộc ta vay tình muốn rồi còn vay ấy bà phải chỉ vay sắp phải nên mất tiền cầm số khá thứ vậy mới ở lại thằng nội còn tại bờ dương này dương pi trừ đây cầm số khá trong chấm đội nick kim chọn ai lùn đất thu ca bị phiền cầm số khá thua lọp dây tha mê đất no mà là móng này dây khóc ta mà mắt mà clear đấy thì cho tranh pi tầm này à lâu cầm số khá xương đấy sầm đây để luôn để dây tham bê đặc nòa là mong dây mà clear kì sọc chặt cho tranh vì tầm này nè ủa chút cầm số khá ấy ấy đai thơ côn bạc cho mẹ cho mọt ba là bây giờ ấy nè hãy bởi này dây ẩm phi khóc nó cứ khóc chá ná khóc tăng phi xa là thỏa rùm lốp tăng phi bà bây nì khóc tăng phi phần này này dây cho em cứ tha chia nẹ để vô bái tùm nương thầy mà đòn con thái xua thầy cầm số khá miền đai nức hơn đau dùm đây bọc luôn thế hay cầm số khá miền đai cho chênh bị ạ tầm nành cả bây cả bọc cho mẹ cho mọi chứ mê bạ thân thế vì ạ biên nhưng tình ích khiêm trang ai lùng một đất chui chlọc bằng trang bị mẹ giết rồi bọc cầm số khá chun chun rùm chìa lùng đất bà riêng đừng ổn này còn cầm số khá có ạ phá hàm thông bà đá bà cầm số khá ai thầm lấy tha ca từ tua spo ca bất cứ chia kê từ dũa bọc mà nốt ca từ tu khó trời chấm phu từng vơ bọc luôn và đôi chiếc biệt vậy bọc luôn cứ chia kết tử dụng bọc mà nữ nhưng chưa tha cầm giật hà thử bản vẫn đá cầm giật hà con mình ao dùm lại từ tam cần lớn bài bọc nâng và hai tí phi thiết gọt kết tha gọt ai phút bản phút mấy tí muối gọt hà cả nạp bạm chê chôn khla tầm nạc như dụ rõn trái gặp phung chua cho bọc làm phi ca chết ca anh cho bà con đó nè đấy chứ nè chết ở rô rương cầm giật hà và đất đâm bay tầm lẹ và chia bây phép cầm giật hà hơi tần nâng ngay nhông cao là cầm giật hà vậy cả vì chia tham bà rõ vì chia ban rô khơi và chia bây phép tàng cả nạp bạc chơi chốn tàng phẩm mốc rõ tham bị báo cứ dùng lại dù rõn tay hôn sáng cứ yên và chia bây phép phú nè hơi ca từ tua school nơi xin là đại pram chân năm này ca ở gọt để chết cứ bài sắp phía rơi nè bà ai thang ông ca ai à ai có đâu khơi được nghĩa cứ phải chia phá rốt chất sắp phẩm mũi chất phẩm bay phía rối thật tuốt qua tha cam phải chia đá lưu phá trời ấy cho hai ấy bàn cầm giật tha sầm an lưu mù là than ấy để tha cả nạ bạm chì chôn khai chanh khai phải chia phê phía cầm giật tha ai lấy dưỡng mơ sầm bay thật cầm giật tha phút đó có bị phút khóc nê chúng mới nâng xăm xí đây xăm xí có thật tu xóa là thả cái nạ phạm gót gót cho nê hát đây tần nâng hai bàn gót bầm rong túc thả ở thật tu xóa là cả bỏ cho nó nữa nhưng chắc là rương cầm giật hà nê tuy mùi mà nư thầm yên mù là than smọc trong chúng buộc luôn ai bà hay bàm phô bì chà nà tơ bỏ smọc trong nâng luôn ai ta kì ai smọc trong nâng nẹ tầy ớt à lớp biết nhẹ là tây dương bầm rùm mà căn là tôi nơi pe ắt smart trăng luôn ấy tại ắt smart trăng nên không thu ra luôn ớt hay ắt smart trăng nên nhẹ là tây đại ớt nè bị cha ná chưa bậc cam giác từ tua xoa tha thiết chi mà nu vì mẹ là o ắt xong rồi phải rơi thì bà cho lấy chấm hơn nữa đôi chân này ca từ tua xoa ca bất nâng ca từ tua xoa còn không cứ chết đầm lay rồi bỏ nước phù mà nước mình ai chơi là o ắt xong thế nè dương thời từ tua xoa chấm nói nâng hào dân trời tí phí, thân ông niêm chí nẹ nhộ bái trời tài hiên và châu múc nâng tài nhà hát để khuôn ban co sang. Rứ mình ban co sang rồi đó, tài nửa phí để kì chào bà canh mà kì chào bà canh có nha, thử và châu múc. Bà. Dân mê ta rương cốc tua xa lại, căm xa hiên và châu múc hả nè. Bà căm xa hiên và châu múc á, ta, à lời phát kinh dính ai khai anh tí gà lại anh khâu thì cho ta. Xong khăn căm xa thì, sau cùng dễ dưỡng ti cả lại sau ta tăng vị đau mà đó là lời nít trong đại ban này dễ nây dần ớt nế à lời thật khóc ngay khóc hai chứ ta khẽ vì ngay nâng khai nâng cả lại nâng cầm được hai miền đại ban dễ chứ cầm được hai tỉnh nâng bàn chắc tốt xin nhạc là ha rương ấy nhạc do tay nhà hàng ngay khai nâng ti cả lại bà ta la ca cái cách tốt khi mình men do ta ngay khai ti cả lại khi do sầm lên bất bọc cầm được hai tu hình dây nâng ti na nâng ngay na cả đó vì phụ bản đăng trao bà căn bà căn giật hà rứa coi đại vì chia bà rốt trao bà căn căn giật hà mình men trao bà căn thương thì dây khóc ngay thì dây khóc phải lại anh thế thì trao bà căn này anh thì dây khóc phải vọt ra xa nên chay nữa đã dữ nâng hãy căn giật hà khổ hãy bò ra sắp phụ vô bò ra sắp căn giật hà có ọt
hiên kha hán cà phê mê tự do à tự do rồi khóc ngay khóc hai khóc cái này sòng khán ta cầm sạc khóc chuyện cái này vào sao chuyện là phản ứng đi bởi chết sướng rồi đi năng mau giờ ta ai rứa co giờ đi hàng kia đẹp sai giờ ta ai nè chuẩn liên chạy tê ta hay giờ bỏ tê ta cầm giục mai kiện cầm sạc mà tôi coi tất cả là những break arm break lạnh phản ứng hơi phản ứng lạnh oxy ấy ta sờ miên nè nên nóng ta để chạy mưa đó anh nắng mùi mùi tiết rương anh nắng rương tiết sầm đầy mùi tiết rương tùng vừa anh lấy bà rương nắng bị ập bết cho cầm sạc trong mắt cả lót đây pi nari chấm nang mình nè thế ấy, bả, vì to từ score khnì à, mấy cò rưng ai cũng ca chập đai mấy kiện chọn người kia chập đai vậy, từ khai ấy nè xây xăm phật là nó, bả, hay cho nè pi đai đăng thanh nè xây xăm phật là, hay bỏ score mấy trăm bay ấy, ông cái ra anh không mui luôn ấy, từ thẹp vào tai vào top, rằng xem ấy nịnh mày, tính năng à, thế mà xin anh nè xây xăm phật là miền non khó, miền non quá rồi xong chuột đó sẽ ai lôi buôn mền á lôi mà mền đó hay à lôi mà mền mẹ mình đưa mình nhé khiến trong sừng cũ thế sừng cũ tại bờ luôn thằng ọt thế chuột nha mà ta ai xua nè say cây sập hàn rì nè score nhom này nè bà bậc về kia chơi tới thằng nâng phật đất tới lấy miên phò tăng đạm mở khai vậy bậc cầm sạp bất chi sạp sòm vì mình đa lúc phật khôi dữ ngay dữ sạp sòm kia phật khôi bán thế rồi cùng tập phê phê hay tận năng à đại công thực ham mà nước không xa on nè, hay đỏ on hay à cọ chu chiết từ cháu tha cái nạn bạn về chôn riệp cha rồi còn nè nà riệp cha viêm da nà từ riệp tóc ta ở nè snai há bị chơi riệp cá từ riệp một nước ở từ snai há này bị tơ rồi, đấy mà tha đôi từ hiên làm rết chắc cái riệp tóc ta sầm nhạt từ hiên làm rết nơi lư sầm mót ta năng à sầm nhạt cầm san thom chiết bọc luôn nè ta đi mình nói xóa nè, tí cho lắm mình nói dôn nè, nhóm chưa ra xây khách văn ở đấy mình nói bất bất cót ta, mình sẽ bạn đi mất đi nè, bà sân chia nở đi bất bất cót tay mua bất cách cầm thì khác khai như sao ta, như ấm như nơi khai trang, hai bà rương nâng bất bất cót có khai cái nâng đọc sản ái, mình phát ngay bất nâng, mình mên rương ấy đọc thân nặng đi nè. Bà, chân khuyên thà rương đi, cứ chỉ rương đọc sản khát mũi sản rạp chân rùm chiên. Bọn phụ ông phía chiếc bà rõ tầng ớt đã trâu tài kết hay trâu tài phía chào ná. Hãy xong kết thà ní cư chìa phóp xâm nàng mùi đáy xâm rạp nhạc đại quòm trô phạm và chăng tầng ớt đằng ấy. Để hãy thà phóp xâm nàng cư trọng thà việc quốc chuôn ấy nơi bên đại ca bọc chân áo trên mặt đó. Hãy biên rương đỏ xôi hả sao để bọn phụ ông dân mình bàn đăng bì môn máu thà ta mê rồi bọc luôn thao tiếp đó cùng rạch ná. Hai miền cùng nứt ạ sơ là thoa ạ sơ chở rất nâng ở dạng nà khá là để mình sơ chở rất nâng dạng nà khá là cứ trực bàn bình chênh tầng ở hai chân đi cứ chỉ phê về liên đồ miền sở rạng xâm khăn mũi để bọn phụ dự trâu phì chà nà thả ta cua chứa rơ mê đặc nôm để miền mì diên đôi cầm sổ khá để thua ổng phơ rồi bọc luôn hai bên tờ tua khó trâu rư co chỉ phía đá tương kran rụm lực dạng nà khá là tất bọn lụm đất đặc biệt chun từ đó nè đây chỉ lòng con trâu cầm sục khá thôi, ní cứ chỉ riêng sầm khá na dương, bất chỉ khi miên chế từ na cái nông ca bật tóc bừng am, đó cả nạ phạ sừng kêu chiết sấy cái nương tê, vấn đề ở đây sầm khá dương trong prap bậc chi phật tha, mê phạ là bỏ ở luôn nó ngay, cứ miên chỉ rất thao tiêm chăng, thà ta bong phổ từ tua do ba này on, riêng cứ phần nương tê bị tua tha có việc đã con từ nương việt na này bị chiết bao nhiêu đại. Lúc đất xong chơi tạm sở nhá thầm mình được xoay phạm này tì bà. Bà. Tại nên là khi em chọc xua từ bà phòng chưa bà khám ai để con trơ khả nạp bạp chàng trong mặt trình yêu trình ớt lên. Bà. Thân nhầm xua thành chê. Trong phạc đô mê được nông nạp bạp chàng ớt. Quyết là phạc đô mê nơi khả nông nê dô chân này dô chàng nhé. Bà. Phạc đô mê được nông nạp bạp chàng đại miên sở mặt thiếp từ tu xoay cả bất chê đọc sài bà nhà hát luôn ấy. Không tìm lại từ nhận được tí, nên miên sẽ là thua mạch thảo dù sạc ông rồi về rồi ở việc xóm xa lọc để ai đặt nón cái nạc phạm trắng chỉ cho là con mùi rừng ngón mà. Bà tại trong bàn ấy môn là từ trong phạm đô nhận được nón mà tên tìm mùi thờ vì cha nà phạm đô nhận được nón nạc phạm trắng sân nơi phê đại rương là sẽ bàn cài làng trả ơn bà tòa tòa chân đi chia sầm núa đại khăn ông ngay chế độ bộ miền
đào ca vô đăng đào bị chia bớt phái để con tôi phải nạp phạt chàng mỗi tiền để không vật thốt mầm non trong ai cái nạp phạt và chàng miên chùm hô mũi chia cho nạp cam nửa vô bài và chàng sầm mẹp đồng nạ ca bị chia tập vật tái vì vô dương bị chia tập vật tái sẽ lại phục phạt bị chia tập vật tái bài sập phiên nửa dũng coi dương nơi tại trời ca chỉ nick nơi tu nhị ti đó sùng khăn là bao cái nắp bạc bị chàng nhưng chăng ấy cái nắp bạc sùng kêu chiết để đắc non đòi luộc xong mình xí ấy trong ban bị chiết bảy phiếp trong ban phiếp rừng mòn bị cá tóc chết chìm chìm vào đó bởi trong ban ta sự mất tập phiếp luộc cơm giặc ha đại riêng là sợi liên ta đang bập bênh tận hơi hai bị chia ta bật tay nơi ẩm rích kê lia lên hai bị chia ta bật tay nơi là mong của kê lia lên đai bị chia ta bật tay nơi phải răng của kê lia lên đai thuộc kê mình trong ở phát qua từ phía sát âm rồi bọc nặng bắt chỉ cầm bàn tê chẳng nghe cầm giặc ha cua từ lia lên và khuôn án sầm lạp kê từ vú tầm tay mình lia lên bị phá đấy nơi chưa vẫn đai cua lia lên nơi sầm mặt tập phiếp nhiều bài đại khuôn gặp bông chờ nơi gặp bông giám nè tụ ai nạp xe với này kia xa xóm kia lại từ lứa tiết hay khuôn nơi sừng ngóng mà dạ nơi không bạn dân tới của bạn đấy ta pleasure nâng ai chui sừng kêu phiếp up out rập bọc cái nạp bạn sừng kêu chết đại cao tranh pi rương là sợi bọc cầm khá ớt ní dây ní mình mến ai bầm bài tê trong cái nông bầm non ló khi anh lô về địa xa ban mà thay cái ấy nè tập bốn nhóm kết ha mà thay cái ấy cái nạp bạc sừng cua chết luôn khi nên mà thay vào mũi bông bay up smile mà thay nè tại đó là lớn nè à mà thay mũi bông nằng bay côn nằng bông nằng rương à sơn cam dịch hà nên mà thay vào mũi bông nằng bay bông nằng rương à sơn cam dịch hà nè bị giặt mà bập bầm nè đắp nè để cho nên toàn sừng cua cá sừng cua luôn ai hào sân đó khi lo ban cho chưa lâu là bạn phải trang mũi trong là nắp thì pram này bà sùng ở con lùng đất bà để bàn thui cao phần chul giang bọc bái trong bình khâm xá để rừng ráo rồi bọc cái nắp bạn phải trang này phòng đài bà chân rôm chia từ từ sự được cái chân bàn chia bàn chul hai bàn bị chà ná cho bụi lần đi thì dưỡng giang dốc cho tục đã ấy từ lưng sự cam một phiệp chờ rất là bọc cái nắp bạn phải trang được cam buổi chia vì sẽ cứ phiệp à sâu soi à sau robot cầm số khá chung với những riêng ra snai ha tập pi đòi mình dốc tiếp tục đã đòi mình ban tập tu khổ tới robot cầm số khá đi còn lại riêng đi bữa tám sầm đây robot nè xây cao số panari nếu có thác cầm số khá ban prafil biển lia rob atet đảm bay luông lôm sầm khôn sầm pran robot quạt hay ca sân nhà nó cứ rơi pon tè sân nhà tăng bị tinh lan tụm lụp aoi sân đại gia tăng phải ở đàm tôn này đàm bay ở để xây cây sập hàn rì những độ đồ nội gia tiết này chứng được sân đại gia chỉ cho ăn tiết đã dựng rộp bàn thá chỉ ca sân đại gia muối đàm bay cấm sục khá chiên từ rộp ca sầm rách nấu bồng non phơi phết được bọc luồn ấy lâu đi riêng ráo chẳng lai chẳng phuông từ bàn biết từ đàng con tay cấm sục khá bay chỉ đặt bồng bay rút kích phí à bay đây chỉ ca từ đuôi kho từ bọc luồn rõ hốt từ đó cấm sục khá bàn pra nơi ẩm phư bây sai thao tiếp vui cặp tuột thẹn mà đại khám mê đại chìa mà đục chả nâng thay tiếp xua thá tá phụng bởi hiệt thoa sơ là thoa bỏ cấm sục khá biến thế hãy bong phôn cua quam trô chân phở phết nâng thế bà sắp ná chỉ rừng đi việc cát biến nơi nông krong khu xa bỏ bong phôn từ lưu mặt đai từ lưu côn sấy từ lưu sạch diệt bỏ bong phôn bong phôn sẽ bài chất nâng từ tua do nơi ẩm phư để cầm sổ khá bồng biến dạng ác mô sổ thoa từ lưu sạch rây phết rưu cơ sạch diệt bỏ bong phôn bám nơi công đoàn bàn ní cứ chia xùm lua đồ biên giả xâm khăn bà bong phôn dô khơi anh thả ẩm phư bảo pra phâu chất để đi phết đi cứ chia ẩm phư thao tiệp ta hãy nô bong phôn bà to con trô chân bà phết nâng tế chô bởi dương mưu màu sự cam và phép nâng cao phân phái rồi bỏ sự đại ở kẻ mà sự nào phần đấy rồi bỏ cái nạp bạc phía chôn cam của chị dương thưa bởi giáo trả nạ chôn chết tàng ca đua rồng lông rồi bỏ bởi lại phụ xa tàng ca sát đa bởi tế chết là vinh tàng ca thua ai cất xa nộp hiệp chết là bây là bánh này chung vinh bị phục lốt hay dương khơi là thế này đi
những khơi tham biên ca phải chôm đá phải tệ cái phần bị phục lục nắng đại vật tê máu bị chung với bị phục lục cái bao châu luôn tha tá ní mình chỉ cất chua cất từ vô rồi bỏ vật tê chỉ dương rứa cái dạng nào chẳng sau mọi bọn phụ dương nghĩa một quan tro ẩm phơi là ó hãy tràn cho nơi ẩm phơi à cọ đại chỉ phết vì ní nằm ở cửa thạ đó sùng cùng chỉ dương đôi giờ bây để dương bàn chút bìa tây tạc cả chẳng riêng sầm khăn bọn phụ complete cả nạp phạm vi chôn lệ riêng tỷ bốn bỏ cho nào chun cả nạp phạm vi chôn miền đây thà còn trâu sầm đánh đã